Renungan Harian HKBP Sabtu tanggal 6 Mei 2020. Unang makhumi dohot manorui. Turpuk sadarion Lukas 6 ayat 37. Unang mahamo manguhum-uhumi gabedang uhuman na hamo. Unang hamo manorui gabedang toruan na hamo. Palua hamo gabe paluan na hamo. Unang manguhumi dohot manorui. Tenggan do hita molo mangolo hita di bagasan pamaloson, misalna tabahin manajat balos ni najat. Manang mangulohon nadenggan balos ni nadenggan, denggan do parngoluan na sisongoni tahe. Totu dang denggan parngoluan na di bagasan pamaloson, aitung na marbalos pantun manang upasa do na tabo begion, mabahen parekelon manang hiburan tu aka na manang ngihotsa. Alai di parngoluat taganopari dang denggan molo marsi balosan, molo tabahin najat balos tu najat. Tuatu balga do hajahaton na taulahon maradopon hajahaton naung tahilala. Molo tabahen na denggan balos na ni nadenggan, toktong do dangadong halobionna. Diarahon Tuhan Yesus do marhiti hatana nagabe terpukta sadarion ima asa unang mahita manguhum-uhumi gabedang uhuman nahita. Unang mahita manorui gabedang toruan nahita. Atong hama na ikon siwalonota di parngoluat taon. Onma na dipangido debata sian hita ima asa taulahon ma na denggan tu saluhut halak songon Jehovah debata na tokong mangalehon na denggan tu hita. Songon ima hita mangulahon na denggan tu saluhut halak nang tu aka na humaliang hita. Naboi ulahonota ima mabahen na denggan balos ni najat. Songan hata ni debata na tersurat di Rom 12 ayat 21. Unang mataluho dibahin hajahaton, alai taluhon mahajatoni marhite-hite na denggan. Aha mana ikon taulahon molo diuhumi huhut diturui halak kita, palua ma. Saya marparmuati marohata tuaka jolma na makuhumi huhut na manorui hita. Unang tabaloson tu nasida akan ajat, ima na marhite-hite sogo ni roha, marsipahata-hataan, mangitsahi, bahwa akalan na asing, naboi patubuhan hatsit ni roha. Tapaluama, asa tapaluan ni dibata hita, tak ingot ma, di dibata do ianggo panghuhumani, alani mangulu mahita di bagasan asi dohot holong ni roha. Molo adong na mambahen na hurang denggan tu ita, tadokma di bagasan rohata. Ale Tuhan debata marparmuati maroham midana sida, aidang dibuton nasida na binahen nasidai. Amin. Siang buku si jahon si gandapari di HKBP, buku pajono kamu ma tu debata.